nilip ahawarana tuta pinang an RV lapen herai ki klopona jok hemrit kana hok dona puthak hamphang asong lapen revenue circle atum adim an kahum ridam. Thang ni phai phor ni ahir ingtang rak tomon RV ki thela pen herai ki klo puthak socheng thenta development council asong jap po atum kahum ridam. Den arong pathuak lamalong den gaung town committee atumaphan sime ke padeng pon MOS 2.3 2.9 lapen BJP RSS atum non-tribal aphan longle pata ki pipon lapen paragraph 2 subparagraph 7 implementation serek aputhak APHLC atum armu chejeng pedopon. Ingdeng troker rapli thang pho arni lokhimon kar cho katalon. St. Paul Believers Eastern Church atum pening kaning koira phogi chok ruptalin ketalon pon. Kardom pinia birta than bang pinili merina hansepi non arjuitha birtang ton pen Thang ni phai trok arni volongkom aji phonglong pet along St. Paul Believers Eastern Church ruptalin ketalon pon. Bangso ajay mek thang ni phai pho arni kang sama por pen BEC Satgaon Diocese Reverend Father Thang Hao dimgal ahin pen souvenir and dedication apor and pon si ing pupon. Puthot thang ni phai trok arni ada por phai sir kebra achtima por pen Reverend Father Nampure Kumba arideng pen ruptalin Memorial Stone ing pupon pen arnama phana kiro pisi ahir jume hangpon. Lasopi puthodrat amai pi paman pon along mai charipon St. Paul BEC ruptalin ketalon committee chunbang thorom hanse alohi pachini pon jansing pramsa laso along alohi sarpo aman pen BEC Gifu Diocese Vicar General Reverend Father Nampure Kumba phapangjak alohi aman pen Satgaon Diocese Secretary Reverend Father Thanghao dimgal lapen local praise BEC vosaru rongpi daithor babu rongpi Manpeng alohi aman pen MAC Richard Stock B24 Plus Organization Chief Convener Roton Terang Chophapon alohi aman pen ongdung BEC along claim dam rapet Reverend Deacon UCF Amaipu Lothan Guru atum chetong dot Bangso ruptalin ate pi ke jongpon lake Bible kang ther John ner kep thong ke brahini nanglitum ahok aphan chini ji lapen ahok nanglitum aphan pe jongji mai along alohi sarpo Reverend N Kumba pen Living korapon ner ke pen kreni an en pon si Jubilia puthak son thoma ke than isi Jubilia message lake kadia lapen forgiveness hini ke jok lapen kachewoi thu mate freedom and restoration ke thom ke crime mate faith uklar dak pen than achini pon bangso ruptalin ketalon pon atiripi mate kachipatir pi atum lake local pastor Himari Hanse Maipu Rajan Teron chunbang thorom Hanse sponsored Rakesh Teron banker Kolom Singh Teron Mai along ong dung Kristo aphan ge krera da tum chetong dun si RDP dun pen mesen pen mei pijut pon. St. Paul Believers Eastern Church Monopoly 25 years in Jalaga. Iso makina ka ahis loy ahise. Iso makina ka asipati se. Iso makina ka mondoli ke kinaga asuri ka. St. Paul Believers Eastern Church Monopoly 25 silver bird laga Memorial Stone. Moy Reverend Aposto iso lo mahimati for the glory of God. I begin in the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit. News Text Report 365 News India. Long live, long live. MOS 2.3 2.9 lapen BJP RSS atum non-tribal atum aphan longle pata ki pon lapen paragraph 2 subparagraph 7 implementation serek aputhak APHLC atum armu chejeng pedopon patumi bithung reng thama constituency angkangarlo kedo APHLC asong atum chepatir people sik chongkan ke pathua klampen kolonga pathua klamalong an armu chejeng pedopon
Patumi bangso long Bikrom Hanse pen kachepatir pi pona maya long APHLC PDSR JI kathar pen danglok ke ongdong APHLC along klembang khu klembang ke tum cherap cheto dun pen ing samjin pen armu kachejeng pechun pon Patumi labangso APHLC asong pen armu kachejeng pon nangkok athelaki BJP RSS atum non-tribal atum aphan 6 schedule along si longle apata kiron pona puthak APHLC pen kroidunun e lapen MOS 2.3 2.9 aputhak che kroidun thekte lapen paragraph 2 sub paragraph 7 pachun pon thekte dela puthak APHLC asong atum pen armu chejeng pona hut kehang pon sining longle patihunu Long live! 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 Keroni pen Joyram Kathar 365 News India Thang trok ningkan suri ni rain ko rahini Niphai trok ani denarong pathuak lamalong Dengau town committee atumpen rada thengno seme deng ponlo Bangso seme ke deng ajai mek anarlo porphai si pensi pangcheng ponlo lapen bangso ajai megalong bablu basmataria hin pensi kachetong dun aluhia tumaphan pachini pon lapen melam the numati MSc mate karbyang no autonomous council deputy speaker Rite Singh hi pensi than pajerni pon Bangso ajai megalong aluhi sar poaman pen karbyang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen bangso ajai megalong kachetong dun Dorsing Ronghang MLA EM Amar Singh Tiso EM Kacherong PP, EM Crossing Rong P, EM Ratan Teron, EM Tarendra Brahma, EM Mongol Singh Timung, EM Lun Singh Teron, Numati Local MSc Mate, Karbyang Long Autonomous Council Deputy Speaker, MSc Ram Singh Timung, Forest Development Board Chairman MSc Richard Tokbi, PWD Board Chairman Longki Be, XKLNLF, GC Thong Teron, Padmasri Awarding Kansuri ni Rain Korahini, Dhaneswar Ingti, Dharam Singh Teron, Dokmoka Municipal Board Pen Chairman, Biren Singh Teron Lapen, Vice Chairman Rebecca TP, Ward Commissioner Sarlongki Tiso, Prahalat Timung, Ratsai Klembangpur, Anupam Tokbi Lapen, Penangan BJP Klembangpur, Klembang Phi, Atum Chetongdun. Dengau Town Committee Odd Taking Mate, Semeke Deng Ponatum Lake, Pradiping T, Chairman, Joy Singh Krok, Vice Chairman, Tiagi Horo, Member, Roman Teron Member, Dilip Mech, Member, Krishnamurti Laskar, Member, Ghanusha Rong PP, Member, Lawrence Rong P, Member, Mongol Bay, Member, Babu Teron Member, Atumahin Pensi, Pinirada Thengno Seme Deng Ponlo. Bangso Seme Ki Deng Ponalong, India Constitution Lapen, Amethang Arpu Atheng Pen, Methang Asai, Klempon Popusi, Kadukaveta, Rada Thengno Lamchak Chipi Ponlo. Niliprap Jinten arkitek nililang toit penantumpan. Donal itu dipuben cenglo penana dimli tu master plan nabe. Dan dipuda me langroy along si ekdom langroy. Berita Pangdak Pong Tongkam Kakpen, Ruby Singh Hanse, 265 News India. Kidam tang Niphai Porani Ahiri tang rak pen Tomonar Villa pen Hiraki Klo Puthak Soching Dhenta Development Council Asongja Poatum Kahumridam Lakha Kret Roxy Soching Dhenta Constituency ke Parlok penang anarong along Ahiring tang rak pen Tomonar Villa pen Hiraki Klo Puthak Government pen Prabji Nakirap Pilongji Aphanpura Bugeswar Teron Bidisar Soching Dhenta Development Council Alangi pen Japotsi Kisung de Povegarong along Anpaledam Alang litum kahumri damadim lake Parku Pahar Samhiti Nornosong BC Imterang arong Borhola Anpara kaptek arong Akisungadim kumridam Bangso kahumri damasaya long alhuyaman pencetongdun Krisan Ronghang KSYF Center Committee
Prodibi Himondo Puluni Circle Office, Dipu Kalita Disaster Management Officer under Puluni Circle Office, Kulendra Das Parku Police, Petrol IC Pendang Lok Penang An Ongno, Aluhia Tumpen Kumbidang, Bangso Kahumrida Mahokada Arongarat Atumate, Kisung Ge Povek Abang Pua Tumpen, Kachuning Report Non Kedo Bom BJP Government Antarata Team Karbiang Long Ke Japona Songjapu, Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Alang Ding Nonamat Prabjin Pen Nang Ravek Thalapen, Nang Ravek Puputan Ning Tepono Pusi Birtarik Durlong. Newsdesk report 365 News India. Lakai Koira Nilip MEC constituency ke Parlo Nilip Adang Thibia Longka Thang ni Phai Pho Nerlo Por Phai Hinia Por Malom Tomon Herai ki Klo Ahir Kitan Rakajok Biri Bithung Hemrit Pinang An Kan Hok Tun Dolong Bangso Birtalong si KSA Barim Amai Pubi Joybi, KFACEC Amai Puting Kuingki, KSYCCEC Chundang Nitiso, Revenue Circle Silunijan Branch Atumpen Chilang Pet Adimaklong An Kumridang. Kisung ke Pojiar ni Chipu Tekte, Kidam Tang ni Phai Pho Nerlo Appointment Kisung ke Polok Penajok Pinang An Hemto Natum, Ajo ke Sang Giapat Anta Hong Jayalong si Donang Lo. Lasim majok le kisung kodunang kusitami imitanga kai lapet imitanga korte si kisung kolokla jematha dunten kerap dun akenang sok. Lasining kimina kerap kita jirkang hon pahoman tek kilang kapacitang tek abang kutir Karbiang Long ke Japona Songlapan Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Alangni Nilip arat don harok ko kisung kit koder arat tumakan nerap vek hapusin tuning ripon. Lapuson thak akisung kedam tang surihini ra cracer cap anikan sitami holo bol sitami hula so apora huting nge plang sitami akirap long ponte lasin nona di huwa bangik kisung ke phoa hut nang ravek po si dilip arada tumpen ning cheponlo adun thu dilip arada tum hamphang asongja po tuma pan sitami lapuson kisung ke phoa long nang kilang pen nang kahumri thek apo sitami choropon Dagli itu bang penahuk itu dak penang adim long dak kinahok hetan balo si so kinahok phone si letum सरकार पण किती आवर साइड तुम लोंगी मा so aku tak sih nilai tu pini dak konsumen itu pen survey dulu nasi nilai tu keturungi panggilan pula nak kita lihat keboy atum topik pini heglong lo je penang hen ahem ke tripal kidip lok tu sa megajang satu no penang tu ja ameng jang tripin patum ka nilai tu ni tu nasi lasso alam konsumen authority tu bang kini nai je dak kiduk jet keboy jet ahawar tu bang ke amek non arui ke jang hot alang litum kiduk fisik sak duk kilo si la solam nalitum press media korte tu and through your Karbiang life and di TV itu konsan tu itu tumban sosial jadi di parat atum akimang nili kara tum kiduk arat nalitum through press media profile Dilipen Moses Teron 365 News India. Lokimon aron ki kroya ratum along ritin pen ta indeng troker babi thang pho Lokimon kar chu katalon misen pen paman pon lason si to kolang su Lokimon adawan arat pen ta thang ni phai pho ar ni kar chu misen pen pachon pon thang ni phai ke thom pen pangcheng pon si ni phai trok si an pejut pon la pen ni phai trok si ar ni an ke ok pran che pherang asai ke pathu che patte hai hoi deng pon singing arong pen thang pho kar chu misen pen pachon pon Report to
Pinia berta ke lapuan sekang ton iglom, arni keme kardom.